Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ухатәи ҳҭыжьымҭаҿы: жәлар реизара адепутатцәа Аԥсны еиҭамҵуа амазара аҳәаанырцәтәи атәылауаа раархәаразы азакәан апроект иалацәажәеит. Иахьа Аҟәа иаатит жәларбжьаратәи анаука-практикатә конференциа, уи иазкуп аҭоурых-культуратә ҭынхақәа рыхьчареи реиқәырхареи аус аҿы аԥышәеимдара. Аԥсны еиҭамҵуа амазара аҳәаанырцәтәи атәылауаа раархәаразы азин рызҭо азакәан апроект иалацәажәон Жәлар реизара аилатәараҿы. Амш хәаԥштәаҿы иқәгылаз ари азҵаара заҵәык акәын. Аилатәара иалагаанӡа адепутатцәа иарку аилацәажәара мҩаԥыргеит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аилатәара иалагаанӡа Жәлар реизара адепутатцәа еилацәажәон сааҭк инарзынаԥшуа. Анаҩс ааԥхьара рыҭан ажурналистцәагьы. Аилатәара аартуа Жәлар реизара ахантәаҩы Валери Бганба адепутатцәа иреилиркааит амш хәаԥштә иамоу аиҭакрақәа ртәы. Как вы знаете, был предложен проект рассмотрения вопроса о моратории на продажу жилья иностранным гражданам и лицам без гражданства. Мы просим снять это с повестки дня и включить в повестку дня вопрос о регулировании оборота жилых помещений в Республике Абхазия, постановление о регулировании, о вопросах регулирования оборота жилых помещений в Республике Абхазия. Я вас прошу поставить мой вопрос на голосование. Я категорически противник продажи жилья, но тем не менее, я Сергею Мироновичу, как автору того законопроекта, тогда сказал, что я предлагаю некий компромисс, в рамках которого мы могли бы обсудить, в рамках которого у нас было бы время подойти к этому вопросу правильно, по закону, подготовить законы, подготовить все необходимые процедуры, повести по этому пути. То есть не по пути конфронтации, а по пути вот такого примиренческого, где у нас бы была возможность и вместе с ним в том числе садиться и подетально обсуждать вопросы, которые касаются не нас лично здесь сидящих, а вообще всю страну. И поэтому это был компромисс. В данном случае я, господа, вам предлагаю еще один компромисс. Это же тоже закон, он же в нескольких чтениях. Я не буду настаивать, чтобы мы его сегодня окончательно решили. Все-таки, если его надо там что-то внутри доработать, давайте сделаем в чтениях, во втором чтении, в третьем чтении. Абас ала адепутат Алмас Џьапуа ажәалагала ҟаиҵеит иара авторс дызмоу аҳәаанырцәтәи атәылауаа еиҭамҵуа амазара раархәаразы азакәан амораториа азуразы апроект актәи аԥхьараҿы ирыдыркыларц азы. Иара иазгәеиҭеит аҵыхәтәантәи аԥхьара аҟынӡа ишыҟоу аамҭа уи иҵегь аус адуларазы. Алмас Џьапуа иҳәеит, Аԥсны атәылауаҩра змам ауаа ҳтәылаҿы еиҭамҵуа амазара аахәара азин рыҭара азҵаара гәыҵхас измоу ауаа зегь рыхьӡала дышцәажәо. Даҽазныкгьы адепутатцәа рахь аҳәара ҟаиҵеит актәи аԥхьараҿы ақәҵара апроект рыдыркыларц азы. Адепутатцәа ари азы ргәаанагарақәа рҳәеит. Сегодняшний вариант, который мы предлагаем Народному собранию, в том числе который поддерживаю и я, несмотря на то, что был соавтором законопроекта о моратории, на мой взгляд, имеет ряд очевидных преимуществ. Первое. В нем практически идентично перечислены те пункты, которые в будущем обезопасят нас от разного рода перекосов, не буду перечислять, в результате принятия жилищного законодательства без учета ряда факторов, а именно кадастра, территориального планирования, жилищного кодекса, градостроительного, строительного кодекса и так далее, и так далее, и далее. Все эти пункты, которые мы вместе разрабатывали с Алмасом Северяновичем, с Асланом Алексеевичем и Славой Арцимба, Агрба, они в это постановление вошли. Таким образом, цели и задачи, поставленные нами задачи, изначально, на мой взгляд, будут реализованы. Я вот как-то на комитетском говорил, и сейчас хочу заявить о том, что как только было инициировано группой депутатов вопрос продажи жилья иностранным гражданам, у нас цены на жилье повысились в два раза. У нас 80% населения находится за чертой бедности. 20% это те люди, которые могут купить какое-то жилье. Приняв данный закон, мы что делаем? Мы эти 20 выгоняем из этого рынка жилья. Адепутат Валери Агрба иҳәеит, апарламент еилакаҿы имҩаԥысыз аилатәараҿы Алмас Џьапуи Сергеи Шамбеи рпроектқәа аҩбагьы рыдкылара ахәҭам ҳәа шыӡбаз. Убри аан иазгәеиҭеит, ауааԥсыра ари азҵаарахь ирымоу азнеишьа ҳасаб азуны ишышьақәыргылаз хәыхәҭаҷк змоу ақәҵара. Как раз приходим к тому, что мы ищем вариант вот этого разрешения, вот такого ускоренного процесса этих законов. Я не считаю, что один вариант закона, предложенный инициатором Сергеем Шамба, сегодня необходимо рассмотреть или вообще в ближайшее время, считаю, что он неприемлем. Но также считаю, что и мораторий, проект закона, инициированным депутатом Джопуа, также неприемлем в ускоренности. И ни один вопрос, ни другой не является компромиссом. Поэтому вот в этой полярности, то, что мы сегодня приходим к этому постановлению, мы считаем, как раз и лично мое мнение такое, что вот это и есть компромисс между двумя этими проектами закона. Убри аан еиҭамҵуа амазара аҳәаанырцәтәи атәылауаа аахәаразы азин рыҭаразы азакәан апроект авторцәа руаӡәк Сергеи Шамба иҳәеит, иара ари апроект макьана ахәаԥшразы ақәыргылара игәы ишҭамыз, избан акәзар, уи иҵегь аус адулатәуп ҳәа иԥхьаӡоит. Не я разжигал страсти, не я будоражил общественное мнение. Я как раз был за то, чтобы спокойно продолжать работу в комитете над этим проектом. Потому что я знаю, что мой законопроект — это всего лишь проект сырой, над которым надо работать. Я знаю, что есть, я уже собирал мнение многих людей, которые имели очень здравые рекомендации и поправки к этому закону. Акраамҭатәи алацәажәара анаҩс, Жәлар Реизара адепутатцәа ирыдыркылеит амш хәаԥштәы инақәыршәаны ахәаԥшразы иқәыргылан адепутат Алмас Џьапуа адепутатцәа ирыдигалаз ари азҵааразы амораториа алагаларазы азакәан апроект. 10-ҩык адепутатцәа Алмас Џьапуа ипроект адгылара арҭеит рыбжьаҭарала, 15-ҩык аҿагылеит, хәҩык рҽааныркылеит. Абас ала ари апроект рыдрымкылаӡеит. Анаҩс адепутатцәа рыбжьарҭеит анхарҭа ҩнқәа рхархәара ҳәа ақәҵара иазку ақәҵара. Уи иазгәанаҭоит Жәлар Реизара ахәаԥшра аҟынтәи абри азҵаара иадҳәалоу азакәан апроектқәа жәпакы рықәгара. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Апарламент аилатәара аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит уаха амшеикәшара иацу аҟны. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит Очамчыра араион абыргцәа реилазаара ахаҭарнакцәа Аполлон Думаа, Константин Парулуа, Хәыхәыт Шамба, Рауль Бганба, Мирод Аҳашба, Игорь Гургулиа. Аиԥылара ҵакыс иаман араион абыргцәа рхеилак аусуреи аиҿкаареи ирыдҳәалоу азҵаатәқәа. Араион абыргцәа реилазаара ахаҭарнакцәа ирҳәеит агәҭынчымра шрызцәырнаго ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьа, иаҳараӡакгьы ареферендум амҩаԥгара инамаданы. Иара убас Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит Бинур Шьынқәба, Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Баграт Шьынқәба иԥа. Аиԥыларахь инаԥхьан Аҳәынҭқарра Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа, акультура аминистр лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа, Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьапуа. Иалацәажәон Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Ҷлоутәи иҩны амузеи аиҭашьақәыргылара. Рауль Ҳаџьымба инаҵшьны иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра иалшо зегь шыҟанаҵо аҩны амузеи аиқәырхаразы. Ҳара ҳзы акраҵанакуеит Баграт Шьынқәба илитературатә ҭынха, убри аҟнытә иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп, арҿиаҩы иаԥҵамҭақәа ирызҿлымҳау зегьы ари аҭыԥ иаҭаартә еиԥш алшара рыҭаразы. Убри инаҷыданы Аҳәынҭқарра Ахада ихәҭаны иԥхьаӡоит аҩны амузеи атуристтә маршрутқәа рхыԥхьаӡарала амҩақәҵагақәа рҿы арбара. Аԥсни Урыстәылеи ркультуратә аамҭақәа 2016 аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәа иаатит жәларбжьаратәи анаука-практикатә конференциа. Аԥсны архитектуратә баҟақәа ркультуратә хырхарҭа рацәа, еиуеиԥшым адәныҟатәи афактқәа урҭ ишырныԥшуа ҳәа хьӡыс измоу. Аконференциа раԥхьатәи амш ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿы. Аконференциа 2016 шықәса Аԥсни Урыстәылеи ркультуратә усеицура аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаау раԥхьатәи аусмҩаԥгатәуп. Уи ахықәкы хада акәны иҟоуп аҭоурых-культуратә ҭынхақәа рыхьчареи реиқәырхареи рҿы аԥышәеимдара. Аконференциа аусура иалахәуп Урыстәыла акультура аминистрра акультуратә ҭынхақәа рыхьчара адепартамент аҟнытә аекспертцәа. Аԥсны аҳәынҭқарра акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрра лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа аконференциа аартуа иҳәеит, ари акыр зҵазкуа усмҩаԥгатәны ишыҟоу аҭоурыхтә баҟақәа реиқәырхаразы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аконференциа алахәылацәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит, ас еиԥш аусхкқәа рымҩаԥгара асимволтә ҵакы шрымоу. Избанзар, Аԥсны ижәытәӡатәиу аамҭақәа инаркны, иахьа уажәраанӡа еиқәханы иҟоуп хыԥхьаӡара рацәала нап зыдкылатәу аҭоурыхтә баҟақәа, акультура жәлар рзегьы ирышьагәыҭоу акоуп, иҳәеит Рауль Ҳаџьымба. Ааигәа Аԥсны Ахада инапы аҵаҩны ишьақәирӷәӷәоит ихьчатәу акультуратә ҭынхақәа рсиа. Урҭ рхыԥхьаӡара 1500 инарзынаԥшуеит. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, Аԥсны акультура аминистрра уи ахылаԥшра ҷыда арҭар шакәу. Акыр аҵанакуеит аконференциа аусура иахьалахәу аурыс експертцәа, урҭ рԥышәа рымдыра аус иазеиӷьхоит, ишәзеиӷьасшьоит алҵшәа бзиақәа аазышьҭран иҟоу аусеицура бзиа, иҳәеит Аԥсны Ахада. Нужно учиться замечать в развалинах, порой неприглядных, воплощение памяти нашего народа. Это и есть показатель нашей общей культуры. Отмечу, что за очень короткое время проблематика историко-культурного наследия в Абхазии приобрела актуальность и новое звучание. Вопросы сохранения памятников были вынесены на высший государственный уровень. 29 декабря 2015 года впервые был принят государственный список объектов историко-культурного наследия в Абхазии, включающий 1535 единиц. Не сомневаюсь, что список будет расширяться. В него войдут новые объекты, учтённые в том числе в рамках соответствующей целевой программы. Акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа лықәгылараҿы иазгәалҭеит, аконференциа аҭоурыхтә баҟақәа рыхьчараҿы акыр рызҵазкуа алагала шыҟанаҵо. Иаҳзааит Москва аҭынхахьчара иахагылоу, нас еицырдыруа архитекторцәа, адепартамент, Урыстәылатәи аҭынхахьчара адепартамент ихаҭыԥуаҩ. Убри аҟнытә, сгәы иаанагоит, аҟазараҭҵааҩцәеи аҭоурыхҭҵааҩцәеи дареи реимадара, реибабара, убри акыр иахәоуп ҳәа ҳара ҳусураҿы. Ишыжәбаз еиԥш, иара аконференциа аиҿцәажәарадагьы апрограмма иалоуп ҳара ҳкультуратә баҟақәа адырбара. Иахьа иаҳзааит иара убас Ҭаҭарстанынтәи ҳасасцәа. Сгәы иаанагоит абри есышықәсаны ҳаиԥыларатәы иҟаларц. Урыстәыла акультуратә ҭынха ахьчара аҳәынҭқарратә департамент аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Александр Рабаткевич иҳәеит, аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны ишазыхиоу ирымоу аԥышәа Аԥснытәи аспециалистцәеи аҵарауааи рымадара. Анаҩс ихацыркын апленартә еилатәара. Аконференциа алахәылацәа идырбан ҳтәыла, ҳмилаҭтә культура, ҳбаҟақәа, ҳҭоурыхтә ҭынхақәа ртәы еиҭазҳәо анҵамҭа ҷыда. Иазгәаҭан иара убас Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан урҭ ааха ду шрыҭаз, иаанхаз реиқәырхара шхадаратәу, изызҳауа абиԥарақәа рҟынӡа ишнагатәу. Альбина Жьиԥҳа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иаарласны алԥха зцу амца Иерусалимтәи Аԥсныҟа иааргоит. Абд ал-Маҭ зхадараҿы дыҟоу аделегациа амҩа иқәлеит Израильҟа. Аҟәа Аԥсны аиашахаҵаратә ԥшьаҭыԥ аҿы уи ахьӡала амҩа иқәлоз ирықәныҳәеит. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Акыр ашәышықәсақәа зхыҵуа аратәи аԥшьаҭыԥқәа идырҵабыргуеит Аԥсны ақьырсианра аҿиара ишалагаз заа. Ари адин араҟа аларҵәара иалагаз роуп ҳәа иԥхьаӡоуп Анцәа ихаҭа иацҳаражәҳәаҩцәа Андреи Первозванни Симон Кантәии. Аԥснатәылауаа уаанӡагьы Иерусалимҟа ицахьан, иаахьан, аха уажәтәи аделегациа аҵак ҷыда амоуп. Ақьырсиантә мшаԥы алагамҭазы, асабша дуӡӡа имҩаԥырго аныҳәараҿы, Иерусалимтәи Анцәа идамраҟынтәи иҭырго алԥха зцу амцабз иԥшьоу алашара ахәҭа ааргоит Аԥсныҟа. Ацқьа Анцәа, ацқьа зымч ду, ацқьа ԥсра зқәым. Ари ҵакыс иамоу ԥсра зқәым. Ҳазшаз иаҳирбаз, ҳазшаз иара илԥха, ажәларқәа зегьы аԥсабараҟны иҟоу ироуратәы, абри алагьы иубаратәы иҟоуп, иахьатәи абас иара изгәаԥхаз, изҭаххаз ицаны, убра абри амца, ҳазшаз иҳазааишьҭуа амца алԥха аагара. Ари даараӡа акрызҵазкуа хҭысуп. Ажәытә Иерусалим Анцәа идамра алашара аҭыҵра, Иаса Қьырса данԥсы ашьҭахь ибз ахара иасимволуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Адамра аҿы амаҵ иахьалало, иԥшьоу алашара иахьалаз, уаҩытәыҩса убри иахькьысуа, рыблақәа рыла рбоит, Анцәа имаӡа, ҳаргьы ҳара арахь иааиуа, ианааҳгалак, изыхькьысуа, убырҭгьы ахаҵара рыманы, рыҩныҵҟа ргәы ҭынчны иҟалоит. Иерусалимҟа ицо Аԥснытәи аделегациа иргеит аԥшьанҵақәа хԥа, ҩба уаҟа иаанрыжьуеит, ак ԥшьаны арахь иааргоит. Аԥшьаҭыԥ ахь убасгьы иргоит аџьари аԥсышәала Анцәа имҵаныҳәара атексти. Шәымҩа ԥшӡахааит, Анцәа шәыҩныҟа шәныҳәазаап. Жәамш рнаҩс, аныҳәа лаша амшаԥ ашьҭахь, Аԥснытәи аделегациа Иерусалимынтәи ихынҳәуеит, Анцәа идамра аҟынтәи шықәсык ахь знык иҭырго алԥха ду зцу амцабз ахәҭак рыманы. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Апрель 25 рзы иазгәарҭоит Адыгатәыла абираҟ амш. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысит Адыга Республика абираҟ амш ныҳәа. Аныҳәа аҟынтәи Асмаҭ Шьакаиаԥҳа ланҵамҭа. Аиашьаратә Республика Адыгатәыла аҳәынҭқарратә бираҟ шьақәырӷәӷәан март 24, 1992 шықәсазы. Адыгатәыла агерби абираҟи Урыстәылатәи Афедерациа аофициалтә символикақәа рахь иаҵанакуеит. 2013 шықәсазы Адыга Республика Аконституциа азакәан инақәыршәаны ишьақәырӷәӷәан атәыла абираҟи агерби рымшныҳәа. Уи апрель 25 иақәшәоит. Ԥшь-кәакьк зҵазкуа, ашьац ԥшшәы змоу Адыгатәыла абираҟ аҿы иарбоуп ихьыԥшшәу аеҵәақәа 12, иара убас ажәҩан ахь зхы хоу ахҿа-хьҭақәа хԥа. Абираҟ аҿы иарбоу аеҵәақәа 12 адыга ахылҵшьҭрақәа 12 символра рзыруеит, ахҿақәа хԥа символра рзыруеит 11-тәиу адыга хылҵшьҭрақәа. Ахҿақәа реихьҭадара ракзаара аанарԥшуеит. Абираҟ ԥшшәыс иамоу ашьац ԥшшәы аԥсҭазаара анаунагӡара аанарԥшуеит. Иара убас ари аԥшшәы символра азнауеит Адыгатәыла адинхаҵара. День адыгского флага впервые отмечается в Республике Абхазия. Мероприятие организовано от Адыгэ Хасэ Республики Абхазия. Здесь мы хотели начинать с Абхазского госуниверситета, со студентами, чтобы более ознакомить им культуру адыгов, связь с абхазами, адыгами в диаспоре, и делали хорошую такую программу. Ҟабарда-Балкариатәи Ареспублика аҟынтәи ари аныҳәамш аҳаҭыр азы ҷыдала адныҳәаларатә шәҟәы аашьҭын. Уи аҟны иҳәон аиашьаратә еизыҟазаашьақәа 10-тәнатә аахыс ишҳабжьоу. Аиашьаратә еизыҟазаашьақәа ртәы далацәажәеит аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет адекан Арда Ашәба. Аԥсны иҩызцәаз, аишьцәа, наҟ-ааҟ ҳаицәажәар, ҳаибабап, ҳаҭыр еибаҳҭар, иахьа алшара ҳамоуп. Акыр шәышықәсақәа раԥхьа ҳара аӡә ҳабла иабаз, ҳлымҳа иаҳаз ала ҳанеибакаауа ҳаҟан. Ҳаҟан, избанзар, ҳара нцәак иакәын ҳазынҵаныҳәалоз, бызшәак акәын ҳазлацәажәоз. Уи аҭоурых ианыԥшит ҳфольклор, ҳбызшәа, ҳархеологиа. Иахьа абас еиԥш ҳаилаҵәан, абас еиԥш ҳазыҳәан ҳҟамлар, аԥсҭазаараҟны алабыҵә ахала еиԥш ҳанхоит, мчы ҳамаӡамкәа. Иара убас Адыгатәылеи Аԥсни рыжәларқәа реизыҟазаашьа дазааҭгылеит Аԥсуа ҭҵааратә институт аусзуҩ, аҭоурыхҭҵааҩ Руслан Гәажәба. Шьаҟа-шьаҟала ҳааиуа, иаҳҳәап, 30, 40 шықәса раԥхьа уи аҩыза ҟалашьа амаӡамызт. Аха аԥсуа ҳԥеиԥш лашаха, иԥшӡаха, ҳажәҩахыр иԥхамза, аԥсуа жәлара, аидыга жәлара шәхаҵкы, ахдырра ҳауа, ҳкультуратәы ҳауа, ажәҩахыр иԥхамкәа ҳалшаз аамҭа бзиа шәақәижьшьа. Аныҳәатә усмҩаԥгатә аҽаҩшамҭаз еизаз идырбан адыга жәлар рдоуҳатә культура, рҵас, рқьабз аазырԥшуаз афильм. Иара убас астудентцәа иқәдыргылеит ажәытә адыга жәлар рыкәашарақәа, адыга жәлар рфольклортә ҵамҭақәа ирылху амелодиақәа нагӡан. Адыгатәи Ареспублика абираҟ амш иазку аныҳәатә усмҩаԥгатә Нарҭбааны имҩаԥгахоит апрель 25 рзы Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи аҟны. Асмаҭ Шьакиа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартист, аоператә шәаҳәаҩы Хьыбла Герзмаа раԥхьаӡа акәны аопера Верди аҿы Дездемона лроль ала дықәгылеит. Аконцерт мҩаԥысит Нью-Йорк Метрополитен опера асценаҿы. Нью-Йорктәи ахәаԥшцәа ахәшьара ҳаракы арҭеит Хьыбла Герзмааԥҳа лықәгылара. Иазгәаҭатәуп уи аԥхьа аопера Медеиа аҟны аԥҳәыс иреиӷьу лроль азы Хьыбла Герзмаа ишланашьаз ахьтәы сабрада. Аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит аԥсуа композитор Руслан Агәмаа ииубилеитә концерт. Жәлар зегьы еицырҳәо, еицырдыруа ашәақәа «Радеда», «Изхароузеи», «Быблақәа» рыдагьы афилармониа иҩныҩуан акомпозитор иаԥҵамҭа ҿыцқәа. Азыӡырҩцәа рхыԥхьаӡараҿы дыҟан ҳара ҳкорреспондент Альбина Жьиԥҳа. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, акомпозитор Руслан Агәмаа акыраамҭа зҽазыҟаиҵоз аконцерт алагара минуҭқәак агуп. Азал аҿы азыӡырҩцәа рҭыԥқәа ааныркылахьеит. Асцена ашьҭахь аиубилиар ашәаҳәаҩцәа абжьгарақәа риҭоит. Руслан Агәмаа мап ацәикуам артистцәа акомпозитор иашәақәа рхатә ԥсахрақәа аналаргало, убри аан иҳәоит. Еиӷьымтәозар еицәеитәыр азин имаӡам, еиӷьхозар азин имоуп. Ус расҳәоит рызегьы. Мадина Кәарацхелиа еиӡырылгоит акомпозитор иаԥҵамҭа ҿыцқәа ҩба. Урҭ аԥсуа романсқәа роуп. Ашәаҳәаҩ иазгәалҭоит дара угәаҵанӡа ишнеиуа. Ианысҳәоз сцәа сыԥсауеит, цәгьала исгәаԥхоит иашәақәа. Аԥсуа романсқәа аӡәгьы имыҩӡацт абас иԥшӡаӡа, убас сгәы иаанагоит. Аԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәа ахатәрақәа иазгәарҭоит Руслан Агәмаа ииҩуа акомпозициақәа азыӡырҩцәа ргәаҵақәа рҿынӡа анагара шилшо, избанзар урҭ зегьы амилаҭтә мотивқәа рҿынтә иаауеит. Аԥсуа жәлар ашәақәа ирзааигәоуп. Сара Руслан Агәмаа иашәақәа бзиа изхызбаауа, исҳәар сҭахуп, раԥхьа дсыргылоит аԥсуа композитор ҳәа аӡәыр ихьӡ сҳәозар, Руслан Агәмаа иоуп. Избанзар, иара ииҩуа зегьы убасҟак ажәлар ирзааигәоуп, насгьы иашәақәа 70-тәи ашықәсқәа раан ииҩқәаз ашәақәа иахьагьы, ирымҳәои, современное звучание, современные песни, убасҟак ауаҩы изааигәоуп, убасҟак аамҭа иацныҟәоит. Иарбан аамҭазаалак иацныҟәоит иашәа. Акомпозитор аиубилиар иашәақәа тематикала еиуеиԥшым, иҟоуп ахәыҷқәа рзы иҩу, иҟоуп алирикатә аԥҵамҭақәа. Аконцерт аҿы Виолетта Ман иналыгӡеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба изку ашәа. Руслан Агәмаа иҟазаратә мҩа хациркит амузыкатә ҵараиурҭаҿы аҵара аниҵоз, усҟан ауп раԥхьатәи иаԥҵамҭагьы аниҩыз, иара иахьагьы бзиа ибаны еицырҳәоит. Лассы-лассы бысгәалашәоит, шаҟа схәыцра балоузеи ҳәа ашәа уи, Вика Маанԥҳа лоуп, иахьа исҳәап ҳәагьы иқәысԥеит, анаха, ани Вика ишылҳәо ара, сара исызҳәаӡом азы ҳәа, ус сҽааныскылоит, дҩыза бзиоуп, дықәла бзиоуп, аибашьра хәыҷык агәыхь иман ҩыџьа аҷкәынцәа аибашьра иҭахеит, иҷкәынцәа ҩыџьа аԥҳацәа хҩык имоуп. Аха игәы камыжьӡакәа, иара инапы злаку, аӡәгьы имырдырӡакәа, абри ахьаа имоу игәы иҭагәаны, агьи иара инапы злаку ажәлар рҿы инеигар иҭахуп. Акомпозитор иаԥиҵахьоу ашәақәа рхыԥхьаӡара алацәажәара ицәымӷуп. Сара сзы аус злоу ахыԥхьаӡара акәӡам, аус злоу ҳәа ииԥхьаӡо, уи шрыдыркыло ауп, иҳәоит арҿиаҩы. Мызкала хәба сыҩит, ҩымз рыла 20 сыҩит ҳәа ус исыԥхьаӡаӡом. Нас сара шьоук реиԥш иааинырсланы ирласны исзыҩӡом, хәыҷык садхалоит, мызкы, ҩымз, хымз зҳәаз еиԥш, избанзар сацклаԥшуа, иуцәагхаз иаразнак иузгәаҭаӡом, уи аамҭа цацыԥхьаӡоуп, ишудыруа, уи азын сахыццакӡом, сацклаԥшны нас ауп инцәырызго. Альбина Жьыԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьыԥҳа. Хәлыбзиақәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит ихьшәашәо аҳауақәыӷәӷәара. Аҳауақәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аха хәыҷы-хәыҷла иҳаракхалоит. Ҽынла аҳауа ԥхара 14 градус рҟынӡа иназуеит. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 5-8 метр. Аҳаирқәыӷәӷәара лаҟәуп, уаҵәы аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, уахынла маҷк ақәа леир алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 2 градуск, ҽынла 6 градуск ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 0, ҽынла 4 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом, Млаҭа уахынла 2 градуск, ҽынла 5 градуск рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 6 градуск, ҽынла 12 градус. Тҟәарчал уахынла 3 градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Очамчыра уахынла 6 градуск, ҽынла 12 градус ыҟоуп, Гәылрыԥшь уахынла 6 градуск, ҽынла 12 градус. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 7 градуск, ҽынла 13 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Пицунда уахынла 6 градуск, ҽынла 13 градус ыҟоуп. Гәдоуҭа уахынла 7 градуск, ҽынла 13 градус ыҟоуп. Ақәа леиӡом. Афон Ҿыц уахынла 8 градуск, ҽынла 14 градус рҟынӡа. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 7 градуск, ҽынла 13 градус. Амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, ажәҩан аҿы амзаҿа агәы ҩарханы икыдзар, аарҩара итәуп. Агәы еиларханы икыдзар, аӡысамҭа. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.